Alangke saronyo idup, oi. Tiap hari ngangkat berat, hari panas ini. Betah pulo aku idup ni. Nak bunuh diri katek mental ini. Manolah yang punyo batang kates ini? Ah, mano lagi? Tanyo deket pondok ni. Halo, Mister. Yang punya batang kates di sana itu siapa? Ngomong apaan sih? Gue nggak bisa bahasa Inggris. Yang punyo batang kates di ujung sana itu siapa? Oh, batang kates ini? Iyo, yang kuning-kuning gitu nah. CS aku, Soleh tu. Kamu nak beli apo? Iyo, aku nak beli. Yang mano? Kau dak perlu tahu wongnyo. Aku ni cuman ngenjuk tahu namo, biar men kau nak beli lewat aku. Sudah bae, wong mano? Bae. Kau tunggulah sini, agek aku manggil wongnyo. Ya sudah, aku nunggu, Bang. Kau tunggulah di pondok sano. Mano? Nah, iyo. Oh, yang itu? Iyo. Panas tak-tak ngagek kamu demam pulo, sambat hari. Iyo, inilah keringat kalu badan. Oh, sudah, aku nunggu situ jadi, Bang. Ya sudah. Lamo dak? Dengar selalu. Ya sudah, aku nunggu ya. Iyo. Iyo. Oh, la ilaha illallah, alangke panas hari, oi. Alangke lemak wong begawe dalam AC tu, eh. Cak di mall-mall tu. Subuh, pagi metu. Balek sore, nyabut ubi. Kapan malamnyo nyambung. Ninting bakso. Galak masang sambal angin. Le, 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 le. Kau ngapo, oi? Tadi ado wong nyari kau. Oh, kau ni cak itek-itek itu, cak kenoan nian ngapo? Oh, ya ado wong nak meli kates. Kemano kau ni? Bukan siapo nak meli, anak siapo? Ai, dak tahu aku. Pokoknyo ado wong nak meli. Banyak duit yang awak tadi. Ai dah. Tapi aku dak katek timbangan. Aku ado timbangan selu. Ai, regonyo jugo aku dak tahu berapo. Aku kates jugo, aku biaso jual ubi. Kito jual 50 ribu be, cak mano? Ah, gilo, aku dak galak, oh, nyual cak itu. Wong nak meli nak murah wong tu. Nah, nak meli nak murah, aku jual ke. Kau dak tahu apo siapo aku. Mang Cik No. Nah, sudah, payo men kau galak nolong aku. Kau tu aku agek minjem timbang kau, eh. Ya jadi, peh. Ya sudah. Kau nak dengan aku mak mano? Laju lagi aku nyusul aku. Ya sudah. Aku lagi banyak gawe ni, dengar, peh. Iyo. Aku nak nengok ubi aku dulu, eh. Iyo, iyo. Yo, makasih. Iyo. Ai dah. Kates tinggal dikit inilah. Ai, juaranyo wong itu nak ngambek sekarung ni. Ai, tapi dak kado, eh. Ai dah. Anu, Cik Nung tadi, dio ado wong nak meli kates. Oh, Saleh. Oi. Itu nah tadi nah, ado wong nak meli kates, suruh nunggu pondok dio. Mano dak katek datang. Aku lah lamo sini. Ai, dah mano wong itu? Ai, kalu ngolah ke kalu wong itu? Kalu sasar budak ini. Ah, dak tahu. Kau pulo jangan lebos ngomong tu. Aku ya. Ajak wong tu ke sini. Jangan kau nunggu sano, dio dak tahu. Dio kan wong kota. Ya kito ni wong cak inilah, no, duduk pondok. Jadi cak mano aku ni? Nak kucari dulu aku budak ni. Nah, cubo kau panggil lah di mano, kau suruh nunggu di mano dio? Suruh nunggu di pondok. Ya sudah, kau panggil lah dulu. Cepet lah. Aku nak balek pulo lah, sore lah, raso maghrib ni. Iyo, iyo. Iyo. Kamu ni kemano, Kak? Suruh nunggu di pondok dak katek. Aku ke laut no, mules nyari MCK tadi. Aku dikatonyo lebos oleh Soleh gawe kamu. Nah, Soleh. Soleh. Oi, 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 Inung. Wah, lamonyo. Weh, naik, naik, naik. Aku nyari dio ni, oh, sampai ke laut sano. Aku nak balek pulo, nak serak maghrib hari ni, oi, lamo nian kamu ni. Wah, pepayonyo gede banget ini. Bukan apo dio pepaya tu? Wong kota ni memang anu mak loloi. Rajo, yang mano, Kak? Yang ini berapo, Mang? Berapo ini? Ini limo bae. Limo apo? 50 bae. Nah, 50, Mang. Kalau yang ini? Ini 30 ini. Lah. Apa mahal yang kecil ini? Oh, ini, Mang, kates barat. Kalau yang besak cak ini percuma be, raso ndak pulok manis. Hitam. Nah, dalam bijinyo maksud aku tu. Nah, kalau ini yang barat, barat punyo, aku payah nanemnyo ni. Coba aku nak nanya yang ini berapa? Nah, kalau yang ini berapa? Amen ini setengah duo be. Loh, anu ini 50, ini 30, ini setengah duo. Ini lebih kecil lagi, ngapo pacak mahalnyo? Ini dio dak tahu deh. Ini dak tahu. Ini, Mang, kates menganjak, Mang. Mengkel ini nih. Mengkel. Lemak nah. Kates walaupun kecil lemak. Rasonyo. Ngadi-ngadi, galak jualan. Nah, kamu dak cayo. Nah, ini nah contohnyo. Men kamu dak cayo, nah, ini nah abang. Cicip dulu, coba cicip, cicip. Nah. Ini yang dari mana? Kates mana? Oh, ini kates yang mengkel ini. Lah, ini. Yang mengkel. Oh, yang 150 tadi? Iya, 150. Coba cicip dulu. Cak mano rasonyo? Oh, iya juga, weh. Wah, mahal. Nah, iya itulah. Coba kamu cium ambunyo, coba. Wih, mantap memang. Ah, itu itulah. Baru masuk. Iya. Setuju aku. Jadi cak mano? Aku nak balik, nak serak maghrib hari ni. Nak Kalau yang ini, sikoknyo ni. Masih ni lah, empat ikok ni lah. Berapa ni? Ini cak mano kalau kito 300 be? Apo lain galo ini, hargo samo galo bae. Tahu nak tahu dak? Kates ini yang nanemnyo Michael Jackson, ini bukan kates dusun. Ngadi-ngadi Michael Jackson mano itu, Mang? Ini kates Palembang, eh. Oh. Nah, tengoklah. Dio lembut, eh. Nah, tapi raso dak pulok. Bijinyo item. Nah, kalu ini kates barat. Oh, yang barat tadi. Oh, iyo. Ah, tengok nah. Oh, warnanya kuning, eh. Iyo, cak rambut wong barat dak? Iyo, emas kan. Nah, kalu ini kates menganjak. Oh, iyo, iyo, nah, mengkel, ya, iyo, mengkel. Mudo-mudo, cak budak ABG, ya, budak ABG, budak ABG. Nah, iyo. Nah, ini kates tadi, kates dari Michael Jackson, apo dak pulok tahu aku. Kates barat ni. Yai dio ni nanemnyo. Oh. Coba kamu beli kates dusun, amen dicucuk bonyok. Nah, kalau ini? Ini, woi, dak. Kates pilihan ini, bukan kates kaleng-kaleng. Ini contoh kates Michael Jackson tadi. Iyo. Dak, ini yang barat, ah, kawan. Oh, yang barat ini. Ini barat. Aku borong bae kalau nyaman. Nah, sudah, hitunglah berapa. 30, 50, tengah duo, 300. Sudah. Genep ke bae galonyo 300. Oleh kamu ngambek banyak ni kan. Cak mano kalu 500 be empat ikok ni? Ai, bukan rugi apo idak keno nyual 500 galo-galo ini? Dak lah rugi, kalau dak hargo aslinyo berapo kates ini kalangan. Berapo? Yang ini sikok 3.000. Yang ini sikok 2.000. Yang ini sikok 1.000 yang kecik ni, katek-katek mengkel. Kates biaso ni. Ini kates barat ni. Ini 5.000 ni sikok. Ai, logek tempuan, oh, itu nyual 500.000. Dak lah, tenang, dak aku tanggung jawab. Nah, ini anak aku. Nian, kau dak tahu apo siapo aku, Mang Cik Nung ini ni. Dapat predikat nomor 1 lok Kecamatan Gandus. Ya sudah, makasih lah kau. Man, berhenti lah pula kau nyium kates itu. Dak, cak lemak, Mang. 300 tadi dinjuk dak? Hitungan aku di sini 300. Idak ah. Dak masuk kamu. Dak dulu, dak dulu. Gilo, 300, oh. 500 tu lah. Tolong lah, Mang, bini aku lagi ngidam ni kan. Bini aku lagi butuh duit. Iyo. Sama-sama butuh kita ni. Tolong lah, 300 eh. Bini kamu ngidam. Bini aku lagi bunting. Ha. Berapa jadi? 500 tu lah. Aku nak beli ini weh. Gulita untuk anak aku agek. Lah, telepon bini aku. Eh, sudah, eh. Yang lamo-lamo nak balik kami. Nah, tak aktif pulo. Oi, dah Dinda. Anu yang nomor apa? Sudah, aja lah, Mang. Oh, bungkus lah. Oi, katik. Katik kan bungkus, menggalak karung. Galak apa? Besak nang karung, nak bawa karung. Daripada makan sikok-sikok. Sudah, sudah, sudah. Ah, sudah. Dak aku karung-karung ni. Masuk, masuk ya, cuba dong. Nak cepet ni, nak balik aku. Besak kates ni, oi. Yo, besak kates ni. Tanam yo, dari pagi sampai ke sore. Besak maghrib. Ha, abang. Iya, eh. Oh, iyo, Kak. Samo suko be. Iyo, iyo. Iyo, makasih, ya. Iyo, jangan jugo, Kak, eh. Iyo, iyo, siap. Iyo. Makasih, Kak. Iyo. Mang. Iyo. Nak kates lagi, mampir bae sini. Iyo. Iyo, Mang. Kates. Alang kelola wong tadi beli kates sampe 500.000, eh. Benak nian perasaan aku. Duit 500.000 tu kecik bagi dio. Aku ni lah biaso aku ni ngulom-ngulom mak itu. Gawe aku lah ngulom mak itu. Oh, galak lah aku. Kau pernah kan aku tadi nyebut ke predikat tadi kan, kau tahu kan? Iyo, nah, iyo. Kau tahu lah dewek. Ulo nomor satu, Gandus ini. Oh, galak aku malah dulu kak melok-melok cak itu. Kau melok aku be, jadi partner aku be. Sudah, bayu, bayu. Balik-balik cerito lah mendung lagi ni. Cak mano balik apo kito? Iyo, balik. Eh, balik. Balik. Ini aku nak beli beras jugo ni. Iyo, aku jugo nak nyambung ninting bakso aku malam ni. Ui, alang kelolo wong beli kates sampe 500.000 tu, eh. Memang mak itulah gawe aku selamo ni. Wah, gilo, eh. Kalu misalnyo kates 500.000, berarti ubi berapo sekilo? Ubi 2 juta sekilo. Kau tau dak? Taruh ubi ni be 1.200.000 samo dijual dengan wong kota. Ah, gilo galak aku. Cak kau. Lah, aku omong ke kau berhentilah bekebon, besok melok aku, kito nguloh. Jadi aku malam ni nak ninting bakso. Cak mano? Berhentilah dulu ninting bakso, besak bucuannyo ni. Oh, ya sudah, payo. Weh, weh, weh. Sudah, payo, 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 payo.